Phaidi hinkhe friends song, chwng tini ekdom kwtal update friends song, jara scholarship habya rokni bagwi je chwng koyek dino video rwlai nailai tonglaimani onek comment khailaikha friends song. Hinkhe kwtal update phai rwphikha friends song, koyek dino je scholarship ni je portal reject wngo ba login wngya abo hairok wng tongmani. Tini 17 July, Friday, thaching 10 ta o no obo kaisa message sokpai rwphaikha. Ani mobile o kaisa khoroksa chwraino ang agi khlai rwma tongo, bobo maya kho. Aphuru message phai rwphaikha, bini bank detail invalidate hwnwi kaisa, incorrect no correction khaidi tabukno hwnwi update khainani bagwi message sokpai rwphaikha friends song. Hwnkhe friends song, norok ni je maya, scholarship maya hwnwi je onek comment khailaikha chwng, ba video nailaikha. Abono twi norok o video kaham khe pura painai di. O video painai khe norok haino bujinai. Obono o video ni bisingo se nongni bujimani kwrwi hwnkhe norok ano comment khlai mano. Ba o video no norok kaham khe khnaya khe norok o video ni je ang phunukmani obono no comment ta khaidi friends song. Oboni bare ja kok tongo abono norok comment khaidi. Scholarship no twi oino kok tong hwnkhe. Jodi o video no kaham khe naiya khe norok ang o je video samani obono norok ano comment khlai swngphiro, abo hwnkhe norok kaham khe naiya abono proman sijago. Hwnkhe friends song, kaham khe naidi, tai nongni dol rokno jotono je maya rokno share khai rwdi, hai khe nuglak obo wngkha aswk somoi kwrwi, somoi aswk rwjakya update khainani bagwi nongni je link rwnai, link rwnai himani tini rwkha, proman mankha, ang onek research khainai bikha friends song, hwnkhe naidi o video no. Omo wngkha message phai rwkha, update khaidi hinwi. Hinkhe ang haikheno thangwi nainai kha website ni je NSP ni portal thangkha hinkhe. Omtwi khe to manai norok saiman tongo, chini renewal login rok hinkhe chwng haiphano amtwi thangwi chwng direct bini home page o thanai omo jaga o National Scholarship Portal Home. Friends song, oro click khai hinkhe phainai friends song, omtwi khe phainai, omtwi khe phaikha friends song norok yang nadi new registration login, login friends song, login o thangwi norok oro o jaga o sinkang hino tirso hai sinkang hino omtwi khe phainai. Omtwi khe phainai hino friends song norok 2019 o, 19-20 o je fresh khaio, o jaga no sini norok fresh khaikha hinkhe. Jodi norok renewal khaimani hinkhe norok o 19-20 no sini. Baksa o 17 ni hinwi ba 18 ni hinwi amtwi rogo click khaio. Friends song, o jaga no click khaidi, renewal hwnka hinkhe. Hinkhe ang oro renewal no thang laigani swkang, arpore fresh ni bo nainai chwng pura video painai norok friends song. Oro click khaikha hinkhe norok phainai, amtwi khe phaikha hinkhe, amtwi khe login khaijani phainai friends song ikoro. O login khaijani phaikha hinkhe norok o jaga o romdi. Omo khe friends song, kaisa o mobile ni application khaimani ang save khai tongma nujak tongo. Hinkhe jodi omo hai nini nujak tongkhe oro click khaidi, hai khe je nini ID o jaga type khlaidi, ar password type khaidi, nini o je o jaga OTP tongmani, obono o jaga type khaidi. Type khai login khai khe friends song botwi phainai naidi. Obo to ang oro select khaimani bagwi botwi phai friends song, ang o jaga ang khe already save khaijak ba ang login ID type khaiwi ang oro select khaisinai. Ang obo select khaikha omo 2018-19 ni, friends song naidi, bini omtwi khe pa phaikha. Hasingo je message phaimani a ID ko nugwi tongo norok. Oro bung phanai, bung phainai. Hwnkhe friends song iko yang nainai di check status, print your application, change password, iko. Friends song update your bank details. Omo kwtal nukjakha friends song. O jaga thangwi norok click ma khainai. Friends song o jaga norok nainai di, application final verified by the state board ba nodal officer. Nodal officer ni tak phano verified wngya kho, am bagwi no scholarship habya. O nodal officer ni verified wngkha hwnkhe se nongni scholarship habnai friends song. Hwnkhe yango nongni kwbangma ni system tongo, yes, yes, no, no, am hai rok tongo. Nini bank validate no iko rwjak o jaga. Arpore scholarship payment process no kho, process wngya kho. Verified rok tongjak nai ko state level, nini institute level, district level hindi. Hwnkhe o jaga chwng click khainai, o jaga click khai khe bontwi phainai ni friends song iko. Omtwi phaikha. Omtwi click khai khe no iko je nini agi je apply khai phuru nwng bank detail fill up khaijak o jaga o iko nainai di friends song. O jaga o nini thik tong phano baksa friends song, nini thik tong phano nini account no kaham khe nai nini oro bumung rok. Friends song nini omtwi application thik tongnai, nini scholarship ni, arpore nini bumung oro thik da tongnai di friends song. Kuno kuno jaga o sao nini bank account ni mung bai nini scholarship ni mung miliya. Nini bank account o tongmani ba nini bank account bai nini Aadhaar ni amhai link rok wngjak kwrwi abtwi rok kok sao hai phano friends song. Oro kok saka nai nai di friends song. Nini bank account number thik da tong nai nai gra di. Thik tong phano friends song, oro bank ni bumung thik da tong nai nai gra di. Hinkhe reason description, oro kun description phaiya borok reason tamni bagwi accept wngliya friends song. Aboni bagwi norok sudu o jaga o bank account number fill up khai di, IFSC code thik khe fill up khai di. Abono phano kuno fill up khai di. Hai khe jodi nini oino bank tong hwnkhe nwng khlai di, Aadhaar link wngjak hwnkhe. Arpore bank name oro automatic phano phai mano, ba hai khe fill up khai rwdi. Khas khe nai bank boyo. Hwnkhe friends song o jaga o romdi, existing account detail are correct same. Friends song jodi nwng kwtal nini apply, kwtal bank rwkha hwnkhe nwng o jaga click khai di. Hai khe nwng abono thik no hwnwi nwng sinman pore nwng thik no hwnwi abono abo nini account no nwng jodi fill up khai rwkha hwnkhe o tola ni o click khai nai oro update khlai rwdi friends song. Tei sapiro jodi nwng bank kwtal change khai boksa kha hwnkhe nwng o sakani o click khai di. Jodi nwng a kwcham no kwcham no thik no hwnwi nwng correct khe swi nai, fill up khaimani pore hwnkhe nwng o tola o o jaga click khai di. Hwnkhe update bo sinjak khe friends song nini update wng thanai, nini print khainani khe nwng narwkma phiro friends song. Hwnkhe log out khlai ang thang sinai tei kaisa friends song, tei kaisa ID ni. Ombo omkhe 2017-18 naidi friends song, ang o jaga already type khaisa tongo. Om type khaimani pore click khaikha, click khai phaikha friends song. Same to same process om bom tikin phaio. Yang om nainai je bini bank account khe update nung tong, validate nung tong, oro jak friends song, kintu haiphano se bank detail ogo phaio. Friends song. Nainai di oro bank account detail validate hinwi phaio, iko update wng phaio. Friends song, bank account details thik no tongo, haiphano se tamni bagwi rang habya. Friends song, kok hwnkhe om hai hinwi sao borok. Chini Tripura o wngkha bisiya jotono no already ekbar click khaima baino jotono no rang hamnai jat, am hai khe borok payment dao friends song. Hingke aphuru jodi no kunu karonwi bank o nini active wngya tongkha, kunu karon wng tongkha, aphuru khe nini habya hingke kwchai thang hingke borok tai bar bar khlaiya. Aboni bagwi wngwi thango friends song. Hingka hingke o jaga click khaikha hingke no phainai friends song teisa same to same. Hingke nini aphuru se bank detail thik tongo hwnwi sao hingka hingke o yang saka o swijak. Hingke nwng oro naiphiri thik de tongbai, nai thik nai nwng o tola no click khaidi thik no tong hingka nini account number nwng o jaga bo type khaiphiri friends song, type khlaiwi teisa update sini rwdi friends song. Hingke friends song update khai hingke no wngwi thanai. Hingka khe no romni tei kaisa friends song. Jara maya kho. Omo hai bumung kwrwi phano, omo hai wngjakya message phaiya phano manya kho, amo hai bo tong friends song rang. Hingke ang o jaga iko obo fresh ni no kaisa obo bo rang maya kho bini login khlai phunukgo nongno friends song, ang login khlaikha. Login khai oro ID password tokha, ar pore nainai di bo tiki phai bini. Bini o jaga kunu update khainani, bank detail update khainani phaiya friends song. Nainai di bini. Friends song bini iko already no omtwi khe PMS token nong phaijak iko friends song o jaga o. Ang nongno omtwi comment khai phuru onek sai rwkha token number da phai hinwi. Omo hai jodi token number nini phaijak tong kha khe oboni rang bank o hapnani, hapnai thikno lerwi tongkha, kwchai tongkha ba habwi tongo, payment ni processing wngwi tongo. Hapnai nini kunu disturb kwrwi friends song, ta wanadi. Hingkha khe aswkno friends song norok obono karwi jodi kunu tai nongni thani question tong hingkhe khlai mano friends song. Hingkha khe tai kisa kok sana naio nongno ang. Nongni o joto problem tamo bomtwi aborok nainani bagwi norok login khlai naidi friends song. Obono karwi jodi norok tai kunu tong khe comment khaidi. Hingkhe friends song obono karwibo o video rok onek like to tongo friends song, views kom, 600 700 si. Hingke friends song chini jara stipend maya rok 600 700 bai thakya. Kwbangma no thango, 1000 ni upor thango friends song. Hingke borok bo o video nugwi saimano nangnai friends song, jottono chini Tiprasa rokni ba ST rokni bagwi no o problem no saklaijakha. Je chini Tribal Welfare Department ni website o rwjakmani friends song, hingke o website o rwjakmani yagulo no ang o video no samani start khaikha friends song, hingkha khe norok omtwi khe nongni jodi tini kwtwi sapiro, Friday 17 July o 10ta o thasing 10ta o no message phaio friends song, 10ta 13 o iko. Hingke ang abono screenshot khlaina kha, nongno phunukna hingke no phaiya hingke no ang tamo bomtwi hinwi ang je website o thangwi khulugwi naikha, research khaikha, hingka hingke je o proman mankha, hingke o proman manwi nongno ang phunukha friends song. Jodi tai kunu nongni o hai oro bo list kwrwi ba abo hai update khaijaknai bo phaiya, hingke je romdi o PMS token number bo phaiya ko, omo hai rok tong hingke norok comment khaiphidi. Haiphano norokni oro joto level da verification wngkha, verified wngbaikha, abo norok check khaidi. Check khai joto verified wngmani pore to payment manani kok, hingka hingke tai tamo sanai, friends song, Hwnkhe aswkno teisa jotono no haino hai hambai.